Nyob zoo ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv tij laug Nyiaj yuav coj peb sawv daws mus mloog kuv tham nrog Kws Lis hais txog qhov keeb kwm ntawm nws sau tau txoj nkauj Hlub Mus Kom Kawg Keeb. Paus ntsis mus los yog li cas tiag? Kws Lis tham hais tias nws tus txij nkawm muaj mob, thaum nyob rau Thaib teb, nws mus kho txog qhov twg los kho tsis tau li, yog li ntawd nws thiaj li los quaj hu thov ib tug txoov mlom. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj ntawd, nws tau mus pw ntawm tus txoov mlom. Nws ua yog toog hais tias muaj ib tug yawg los qhia nws txog ib tsob tshuaj hais tias tsob tshuaj no yuav kho koj poj niam zoo, koj mus muab tsob tshuaj no kho ces zoo. Yog li ntawd nws thiaj li los muab tsob tshuaj no kho nws poj niam zoo. Tom qab ntawd nws thiaj li muab qhov keeb kwm no coj los sau txoj nkauj hais tias Hlub Mus Kom Kawg Keeb. Caw peb sawv daws mus mloog Kws Lis wb tham tau tam sim no, thiab dhau qhov ntawd kuv yuav muab Kws Lis txoj nkauj no coj los tso rau peb sawv daws mloog tom qab tib yam nkaus. Kuv xav nug koj qhov no qhov kawg saib koj tham puas tau rau peb sawv daws mloog me ntsis ntxiv thiab yom. Kuj hnov ib co phooj ywg tham me ntsis hais tias nyob rau lub sij hawm koj nyob rau Thaib teb ntawd koj kuj muaj kev ntxhov siab kawg nkaus, nyuaj siab kawg nkaus, yog txoj kev tw kiag ntawm koj lub neej uas yog ib zaug uas koj yeej tsis pom qab ua dab tsi li lawm. Koj kuj mus sau tau ib txoj nkauj hu los mus tawm txoj kev pab rau ntawm koj txoj kev nyuaj siab ntawd no, koj tham qhov no me ntsis rau peb sawv daws puas tau? Qhov no mas yeej tham tau me ntsis thiab, yeej tham tau me ntsis rau sawv daws paub thiab muab hais rau nej sawv daws hais tias piav txij li thaum kuv muaj txij muaj nkawm los na, piav txij li tias nyob rau Thaib teb rau lub zos Vaj Loog Tsua Thaj Kab Npaum, ces lub caij lub sij hawm kuv txoj kev los tsim los pib lub neej kiag rau lub sij hawm ntawd. Yog muab hais tiag tiag, peb txoj kev ua txij ua nkawm hais rau nej sawv daws hais tias nyob ntawm yus txoj hmoo yus ncaj qhov zoo los yog ncaj qhov phem los yog nyob ntawm yus no ncaj lub sij hawm. Ntawm kuv lub neej kiag ntawm txoj kev ua txij ua nkawm, li lus Thaib lus Nplog hais tias ntawm kuv ชีวิต, ntawm kuv lub life kuv lub neej kiag, yog qhia rau sawv daws hais tias lub sij hawm thaum kuv poj niam wb los sib yuav tau tsis ntev, nyob hauv kuv lub neej ntawm kev txij kev nkawm yog ib yam ua rau kuv lub kua muag iab tawm plaws ntxaum ntxiag rau kuv sab plhu, ua rau yus pom tau hais tias zaum no ntshe yus yuav plam, yus yuav tag ib yam uas yus txoj kev cia siab ntawd, ces nws ho los poob raug kuv lub neej ntawm kuv tus txij tus nkawm thiab kuv. Lub sij hawm ntawd kuv poj niam kuj, wb kuj yug tau ib tug tub, ces nws tab tom los nyob nruab hlis, ces lawv los hluas yus los hluas thiab ces kev kawm tsis tau muaj txaus thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces yug tau tus me nyuam ces yog hais tias poj niam mas nws yug me nyuam tag nrho no ces nws muaj kua mis na yom. Ces yog li no ces tej tus poj niam mas kua mis nyeem kua mis ntshiab, tej tus mas qhov mis khoob loj qhov mis khoob me no ces cov qhov mis khoob me no ces yog kua mis nyeem no ces txhawm no ces thiaj li tuav qog, tuav qog rau kuv poj niam lub qaum. Nws kuj tau mob ib zaug zaum ntawd rau lub qog rau lub mis. Thaum ntawd koj tus me nyuam los tsis tau mis noj, tus me nyuam los quaj li quaj, tus niam los nws mob thiab. Ua tau ib lub hlis nkaus ces yuav mus, ces twb mus rau ob hlis nkaus, ces ua rau kuv tus poj niam no nws no lub qog lub mis saum no lub qog saum no, ces ua rau kuv ib tug yawg laus tuaj, ib tug yawg laus tuaj txog mas nws kuj yog ib tug nais maum uas phais rwj thiab xav tshuaj, ces nws tuaj ces nws thiaj hais rau kuv tias no kom kuv yuav cov chais coj los mus no phais rau nws phais lub rwj. Ces thaum kuv tus yawg laus phais lub rwj ntawd kiag ces cov kua paug thiab kua mis ces tawm sib laub sib lug los xwb ces 10 pob thi suj no coj los so na. Koj muab coj los so kiag ces so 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 ces lub mis mam li, cov kua paug kua ntawd mas tawm los mas lub mis no mam xaus kiag lawm. Ces thaum nws raug cua kiag lawm ces nws mob ncus tuaj ces thaum no tus neeg ces txoj sia yau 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 ces muab hais tias yus tus poj niam mob ces nws yeej yuag ti nkaus txha, me nyuam los tsis tau mis noj, muab me nyuam coj mus, yus nruab hnub hmo ntuj es yus yeej nqa tus me nyuam mus thov, thov niam tais lauj, thov lwm tus viv ncaus lauj, niam tij niam ntxawm nyob ntawm cov neeg uas lawv yug me nyuam ncaj lub sij hawm ntawd na. Ces tsis tag ntawd na ces yus mam ho los mus ua mis nyuj me ntsis, peb lub teb chaws ntawd mas peb sawv daws nyob ntawd ces sawv daws tsis muaj li cov mis li nyob lub teb chaws Amelikas los yog vam meej li tam sim no, ces nyob Thaib teb vam meej ces lawv muab cov mis yug me nyuam lawm yom. Ces koj siv cov niag mis nyuj mis dab tsi ntawd ua xwb ces yuav yog koj txawj ua no na. Ces rau qhov me nyuam noj tsis haum ces me nyuam mob plab thiab no ces leej niam los yuag yuag yuav tuag, ho tus me nyuam los quaj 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 ua rau yus los tsis tau tes, yus vuag tod vuag me nyuam, yus vuag leej niam yus vuag me nyuam mas yus yeej tsis tau noj mov mas yus mus los los ces ua rau yus cia li yuag nrog nkawd li thiab. Ces ua rau yus yeej nyuaj siab tu siab pw tsis tsaug zog li. Ces tus me nyuam ces yog yus puag rawv ho yus nyob ntawm rawv ntawm yus tus poj niam ib sab ces koj saib ntsoov tias tsam ib pliag yus tus poj niam cia li huam pa tsis muaj txoj sia. Ho yus saib ntsoov yus tus me nyuam tias nws tshaib plab nws quaj npaum li cas koj yuav ua li cas thiab no ces lub sij hawm no yus ua ib leeg txiv ib tug txij tus nkawm nyob ncaj lub sij hawm. Peb ua neeg nyob kuv hais rau sawv daws tias yog leej twg tsis ntsib ib txoj kev muaj mob nkeeg mas sawv daws tsis paub hais tias txoj kev lwj siab ntxhov plawv npaum li cas. Ces raws li kuv tus kheej mas lub sij hawm no mas tau kev tws tshaj plaws thiab lwj siab ntxhov plawv tshaj plaws li, nyuaj tshaj plaws li. Ces kuv thiaj li tau txiav txim siab coj kuv tus poj niam no coj mus ntsib rau ib lub Thaib teb los tias ib lub hoo maum uas tshum tshwv no yog clinic, yog hoo maum ntiav no na. Hoo maum ntiav no ces yog li no no ces tau coj mus rau lawv kuaj suam thaij X-ray tag, ces lawv yuav tau los phais lub rwj ntawd ces yuav phais lub mis ntawd. Ces yog li no ces thaum kuv los tham hais tias yog li no lawv qhov los pab kam thiab lawv ho pab kam tias yuav zoo npaum li cas es tus neeg thiaj li zoo los thiaj ciaj thiaj los tuag. Ces lawv hais rau kuv hais tias lawv 50-50 lawv tsis guarantee. Ces yog li no ces kuv thiaj li txiav txim siab tias kuv tsis phais. Ces kuv thiaj li coj kuv tus poj niam rov qab los, los rau tom tsev los tom qhov chaw. Los txog ntua hmo ntawd ces kuv nyuaj siab dhau lawm. Ces nais maum yeej hais tau ib lo lus tseg rau kuv tias nws coj kuv mus tham ces tias koj tus poj niam no yog koj tsis phais no ces koj tus poj niam no 30 percent los ua neeg nyob, 70 percent ces yog nws qhov mus lawm, qhov tsis zoo lawm xwb. Ces kuv xav txog nais maum lo lus no ces kuv nyuaj siab thiab kuv tu siab tshaj plaws. Kuv thiaj li tau thov kuv niam, tus niam tshiab uas no, ua li tas kuv piav hla ces piav tau txog qhia rau nej na. Thaum kuv niam yug kuv tuag lawm ces kuv txiv thiaj li ho mus yuav tau ib tug niam tshiab yog niam Hmoob Xyooj thiab mam li los mus nrog peb nyob lub teb chaws Nplog. Ces nrog peb nyob mas los mus los cawm yus, nrhiav noj qab hnav zoo rau yus ces lub neej thiaj mam zoo los txog hnub no thiab. Ces qhov no mas kuv muab piav tua rau qhov no tso. Ces kuv mam muab kuv tus me nyuam rau kuv niam pab saib. Ces kuv ib tag hmo 12 moos ib tag hmo ntuj lub hnub no qaim qaim hli 12 moos ib tag hmo, kuv thiaj tau mus rau nram ib qhov chaw tiaj tiaj mas loos phaub hauj sam los pua ib tug mlom loj loj na, tus mlom mas nws, yog nws sab tes no ces, nws ib sab tes no ces yeej txaus koj pw hauv lawm na. Ces muab hais tias loj heev. Ib tag hmo dua li lawm, nyuaj siab tu siab rau ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj tau los mus, cia li los mus ua li hais peb hais, nyuaj siab ces yus cia li vwm crazy lawm. Ces yus cia li los quaj ncig tus mlom ces ua quaj ib pliag ces zoo nkaus li yus cia li yuav hu nkauj India es cia li hu nkauj ua lwj ua liam tuaj li lawm. Ces ua hu ib pliag ces tu tu siab ces kuv yeej txawm cia li los mus xav txog kuv tus poj niam hais tias, koj niam, koj txoj sia tseem yuav tag li no tiag los? Es kuv tos koj los kuv txawm yuav tau ua yawg ntsuag los? Kuv thiaj tau hais li no. Ces kuv thiaj mam li los seev ib lub suab nkauj rau kuv tus poj niam txog coj los rau tus mlom. Es kuv mam los seev, thaum los seev lub suab nkauj mas kuv yuav seev tsis zoo li zaj nkauj kuv muab hu tau tiag tiag. Lub sij hawm no ces kuv yeej tsuas seev tias, cas koj tus mlom tsis txawj zoo li, koj lub ntsej muag pw qis muag nti. No ces kuv mam los seev raws li qhov ntsiab lus ib yam li tias yus tus poj niam yus tu yus hlub nws npaum li cas na. Ces thaum no yus mam quaj lub kua muag ntws nto, kua muag iab tshwm plaws txaus ntxiag rau yus sab plhu. Ces kuv quaj quaj, ces kuv thiaj tau thov tus mlom ntawd ces kuv thiaj tau nce mus pw ntawm tus mlom lub xib teg. Ces yus muab hais tias khwv nruab hnub hmo ntuj rau ces yus sab dhau ces ntshe lam mus pw saud lam mus thov no ces yus cia li sab no ces cia li lam khooj lawm xwb. Ces kuv cia li khooj pw ib qig muag no ces hnov ib lub suab na, hnov ib lub suab na, txiv neej tsis pom nws, tsis yog npau suav, tsis ua yog toog xwb, lub suab txiv neej hais tias, me tub, muaj ib tsob tshuaj nyob ntawm koj qab vaj tsib taug, koj mus de tsob tshuaj no qhwv koj poj niam mis ces koj poj niam yuav tsum zoo xwb no. Ces kuv tsim dheev los, ces kuv ncaj qha los rau pem tsev ces kuv los txog ntawm peb qab tsib taug kiag na, cas muaj ib tsob tshuaj no mas ua mob mas ntxov qas niab mas nplooj mas tuab laim dais ci nplas rau tau tod xwb no ces kuv de tsuag tsuag de tsuag de tsuag cov nplooj los ces kuv muab coj los tsoo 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 tsuag tsuag ces ib nyuag xwb npog ncaj kiag kuv coj los npuab nkaus kiag poj niam lub mis kiag ces li ntawm 5 second kiag xwb ces kuv nug kuv poj niam tias, koj hnov, rau qhov lub sij hawm ntawd mas muab yam tshuaj twg qhwv los yeej mob, yam tshuaj twg qhwv los yeej mob li na, ua ntej dhau los ntawd na. Ces tsis qhwv tshuaj hlo li ces tsis tseg kiag qhov no nws khoob li xwb. Ces mam li muab cov tshuaj uas kua npau suav ntawd coj los lo nkaus qhwv kiag tag nrho li 5 xees kiag xwb ces kuv nug nws tias, koj niam, koj hnov koj lub mis mob li cas lawm? Nws tias, kuv hnov zoo li nws txias txias lawm. Nws tias, ok, yog txias txias ces zoo. Rau qhov kuv pom tij laug tias koj qhwv tshuaj rau txias txias ces zoo, ces haum. Ces qhwv kiag ntawd tag kis ces hloov pob tshuaj kuv saib kiag thiab ces cov nqaij xav xeeb tag nrho lub mis li ntawd. Ces kuv qhwv peb pob kiag thiab ces lub mis zoo hlo ces poj niam mam li muaj zog noj tau zaub tau mov ces mam pib khov ces mam pib pub tau mis rau tus me nyuam noj ces leej niam zoo ces me nyuam pib loj xwb. Ces qhia ncaj hais tias lub neej ntawm kuv ntsib lub neej kev txij nkawm uas txoj kev raug ib qho tshiv vib ntawm kuv hais tias yus ua ib leej txiv, koj yuav sib zog npaum li cas thiaj li cawm yus tus tau yus tus txij tus nkawm los yus tej me tub me nyuam rau los yog tias yus tsev neeg es kom muaj txoj sia no ces ib, yuav tsum yog koj puas muaj txoj kev hlub, koj puas muaj kev txhawj xeeb, koj puas muaj kev mob siab. Yog koj muaj cov no ces koj yuav tsum muaj peev xwm cawm kom tau tus neeg ntawd xwb. Koj lub neej yog ib lub neej tu siab kawg nkaus li. Xam tau hais tias yus tus poj niam, yus muab yus txoj sia coj pais hloov rau, txawm hais tias yog qhov yuav tuag los yus yeej tuag tau hloov nws cev no mas yom. Txoj nkauj uas koj muab uas nim no ces hu ua Nkauj Ntxhee yom. Ces ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws los cov phooj ywg, vim kws txoj kev nyuaj siab txoj kev tu siab lub tswv yim kawg nkaus lawm, yog li ntawd thiaj li tau mus thov tus txoov mlom raws li kws piav ntawd, thiaj li tau muab cov lus tu siab no coj los mus sib dhos ua tau ib txoj nkauj tias Nkauj Ntxhee. Txoj no yog txoj vim txoj kev ntxhov siab thiab kev tsw lub tswv yim tag lawm, tab sis qhov no yog qhov pab tau nws poj niam thiaj li ua lub neej los txog li niaj hnub nim no uas tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kev sib tham txog Kws Lis txoj nkauj uas Hlub Mus Kom Kawg Keeb, yog vim li cas nws ho sau tau txoj nkauj no, nws raug kev txom nyem li cas, wb kuj tau muab piav los mus xaus li no. Yog li ntawd txuas ntxiv no lawm tod, kuv tij laug Nyiaj yuav coj peb sawv daws mus mloog Kws txoj nkauj hais tias Hlub Mus Kom Kawg Keeb. Yog li ntawd caw peb sawv daws mus mloog tau tam sim no. Tsam koj tus mob tsis txawj zoo li, koj lub ntsej muag pw qis muag nti. Nco tau ib hnub rau ib hlis, los koj tsis qhib qhov muag ntsia kuv li. Ntshe koj tus ntsuj plig twb mus lawm, tshuav lub plawv tseem ua zog tsis tu xwb. Kuv me nkauj ntxhee sawv los mas, es me paj xyoob paj ntoo tawm hla tag, me kab me noog twb plhis ya, mus nqaum paj nqaum ntsuag ua npo ntws, sawv los wb tseem zaj seem li yeeb, mus kab kiab kab khwb nqaum paj nqaum ntsuag. Es yuav mus ncig wb teb chaws nyob puag saum roob tsiab hauv hav, cuam plawg ntws li yav tag, koj hais kuv hais tias koj yuav hlub yuav tsis txawj zoo. Yog vim txoj hmoo los yog vim qhov twg, cas koj wb yuav raug txoj hmoo tsis zoo, puas muaj peev tsis yog vim lub ntuj tso. Nkauj Ntxhee, koj sawv lawm los? Nuj Huab, puas yog koj? Yog kuv mas Nkauj Ntxhee. Nuj Huab, kuv hais rau koj hais tias ntshe kuv yuav tau tso koj tseg nyob hauv lub ntiaj teb no, es lwm tiam mam rau no sib hlub dua mog. Nkauj Ntxhee, txhob hais li ko, koj yeej tsis ncaim kuv mus li. Nuj Huab, tsis txhob quaj mog, kuv hlub koj. Nkauj Ntxhee, Nkauj Ntxhee. Kuv me Nkauj Ntxhee, kuv tsis khav, koj ncaim kuv mus, tsis kuv nyob, tsis muaj koj, kuv yuav ua cas ua neej nyob Nkauj Ntxhee. Sawv rov los txhob ncaim kuv mus, tsis kuv nyob nco koj na Nkauj Ntxhee. Thaum lub ntuj tso kuv Nkauj Ntxhee, nws tus ntsuj plig rov qab los rau kuv nyob ua lub neej, kom muaj tub muaj ki, kom tsheej lub neej txij nkawm, sib hlub mus kom kawg keej tso. Sim no yog tsis muaj Nkauj Ntxhee, ces kuv yuav tsis paub ua neej. Nkauj Ntxhee wb yeej sib hlub tshaj, ib li cas los dag tseem yuav quaj. Kuv Nkauj Ntxhee feem hlo ntawm kuv xub ntiag, mob kuv siab yuav ntshaw los muaj txij nkawm. Nkauj Ntxhee, koj twb hais rau kuv hais tias wb yuav sib hlub kom kawg keeb, yog vim li cas av lub dag tseem quaj, koj ncaim tseg kuv nyob hauv ntiaj teb no, es kuv yuav nco koj mus txog thaum twg os Nkauj Ntxhee?